Агбандага Каратанов Тангаданан Улган Хош Колозанда, Чонар Арзандага Хосилар на Кунане, Паза Саблаг Игуречи, Виктор Остриков Хачардлган Улугюздаг Азлде, Ул Амда Изенхасх, Анангар Ану Улугулуп, Хата Тох Чаткан Архстаре, Чаяча Кирекнан Айгасхан Анджеларе, Паза Игуринджелере, Виктор Сергеевич Танкюздине, Поскюнанджи Хозлганар. Иди олған хос школызының олық залын аймақ үгінік тоқыстар жазып сұқынар. Самый кер можны керге біздің үгіретші. Ну, үгіретшілер кем художественный школады тоқытшылар. Олар саны бенделіп кустарын үгіретшілер. Олар бастағы санчырсы, олар хосшы кезілер. Нынары мүнді олу күні біздің хосшы күнді именно чуын Сильдук выставка Азлши. Остриков Виктор Сергеевич Прай Хосчелар, кем мэнда кубызы тухнчелар пистан школада. Вот ул прайзан угреткан. Виктор Остриков агмандага улган хос школызнан тюстыкчелернан санна кирче. Ол чаячы кереке кишигдан посоңда инже кёнікін. Соны қызыл чардағы Суриковтың адынан хос школызын тозып, керен черензін айлынған. Хака сиринде алынжа школа тюстирге көп күстіні сеткен. Анынғырда анын чаячы қылы аймық жанрларға келче. Фигуративный композиция парух. Ол көбізі құшылар пейзаждар, етшілер, бледен натюрмортар, портретист сарасханық. Бұға қына художник анын прайнимы бар. И пейзаж ойнағыда и тюттар бар, и композиция тюттардан албалып уже чақсы-чақсы хустовскан пейзаждар. Да, любой кизы күрзі, пүлші хайды чир, хайды күн болған. Каратановтың адының олғын хос школызында мындық чаячы үгіречілер парды, аның келізі қарақа көріндірі парча. Бұ үгіреді көчірденізінің күстінізінің ағбынды алынжы көздік залы азылған. Амды икінчізі школы қойнынды ізіктер назарға темнінче. Альберт Колумаев, Никита Сегай, хабарларға.